Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Það eru allavega þetta planið okkur áður við komin í kvölda, að vera 20. yfir mest allar leikinn og laum ykkur síðan inn hérna undir lokið. Nei, þetta var bara, ef við ætlum að byrja eitthvað leik svona, þá náttúrulega að mæta til leik svona byrjun og seinar aftur, við getum bara að kjast sjálfum okkur um þetta. Það er alveg byrjun sem við erum að heldur betra að skoða fyrir næstum. Það var þá helst til vörninn í seinni áleik sem að varð ykkur að falli þá í leiknum. Hvers erum? Helst til þá vörninn í seinni áleik, nei í fyrri áleik fyrir ekki sem að varð ykkur að falli. Já, við vorum bara seinan aftur þegar fengur leiðjöfinn að trekki, að gala upp í skot og það nýttu bara vel, sett út, við vorum fljótar að keira upp hraðan og við vorum bara allt og sinna, vorum að hæla hann frá upphafi til, frá upphafi, Hérna, hvað lagðið upp með ára og komið? Hvað sagði þetta? Við ætlum alltaf að mæta þeim frá byrjun og ætlum að hafa dýfaðir alltaf í fyrst frá leikhlut og sjá svo hvað gerist. Við ætlum að reyna að stila á fjórða en ég meina það gekk alls ekki að við mætum svona í hvaða leik, þá getum við þessi sáðan, glemt ég að mæta til leiks bara. Getum við tekið eitthvað gott út úr þessu? Þið náðu náttúrulega að koma tilbaka hérna undir lokin. Já, við getum alltaf tekið það út úr þessu leik, ég meina það sýna kannski smá karakter en þetta er bara alls ekki nóg gott. Það býr meira í þessu káliði? Já, ég trúa því. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.